ankor enn fwa, byenveni dan nou dezyenm erdtan pour Bonzour Sesel. E parey labitid, in ariv ler pour nou topik konversasyon e parey mon ti'n promet ou bomaten, nou pou zwenn PS pour Tourism e sa se Madanm Sherine Francis ki ozordi in vini byen bomaten pour fer par nou topik konversasyon. PS, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. E mon byen kontan pour et la. Ozordi Vandredi. Byen Vandredi. I granmaten mon konnen, me selman pour mwan i pa en problenm akoz normalman mon bouz granmaten. Wi. So, zis parey mon ti pou pe al lofis la. Ou ti'n fini lo semen pe desann la deza? Oh, sa ler mon ti pou'n clock in, pe clock in lofis. Ah, vwala, konmans bomaten, parey PS i dir, i enportan pour konmans ou, parey zot dir, the early worm catches the early bird. Egzakteman. Alright, so PS ozordi, nou annan gran plezir pour nou explore en topik ki Minister Tourism i met devan, e sa se en nouvo app ki zot pe pous devan pour lendistri prive e menm osi zot bann minister pour kolabor ansanm, parey nou dir, pour promouvwar en bon topik devan. E si petet ou ava donn en pti pe plis lenformasyon lo kwa sa vreman, sa app ki zot pe koz lo la. OK, Sylvie, avan mon reponn ou kestyon pour dir kwa sa app, kekfwa pour bann dimoun ki pe ekout mwan bomaten, mon anvi fer zot pans en pti pe. Konmsi nou pou asize, nou pou fer en pti brainstorming la. En pti refleksyon osi, en pti refleksyon. Wi. Akoz sa refleksyon i pou ed zot konpran ki problenm nou pe esey rezoud par fer partenarya avek Global Impact Network, sa app. So, nou tou nou konnen pour dir nou pti zil i pe ganny tape avek sa ki nou apel climate change. E nou tou nou war lenpak climate change lo nou zil. Par egzanp, mwan ki viv dan sid, detanzantan mon war mwan mon bezwen pe drive dan lanmer pour mon vin travay. Lanmer i mont lo semen. I annan bokou nou, nou pe war coastal erosion, nou bann lans pe ale, sirtou Praslin, nou war nou bann lans pe ale. Nou war sanzman dan weather pattern. Kekfwa lontan, bann letan kot nou dir letan lapli, i konmans vin sek, letan ki sek, lapli i konmans tonm plis. E i annan bokou lezot, kekfwa bann dimoun ki travay direkteman dan konservasyon, parey coral bleaching i en lot. I annan en kantite keksoz ki nou pe war ki nou pa ti war oparavan. Me selman nou'n ganny dir pour dir tou sa bann sitiasyon ki pe devlope, tou sa bann fenomenn ki pe devlope, nou pou pe eksperyans li bokou plis a lavenir. E petet kekfwa mon konnen i annan en ta dimoun pe demande, be ki gouvernman pe fer lo sa bann issues? Ki gouvernman pe fer? La lanmer pe mont lo semen, kekfwa fer en miray pli o, pa tonm lo semen. Sa i pa adres problenm. I bann quick solution ki nou pe rode pour nou loto pa ganny afekte, me i pa adres problenm ki Sesel pe fer fas avek. E petet kekfwa, mon konnen anler i annan nou Minis Anvironnman i mont lo TV i dir, nou tou nou kapab form parti de sa solisyon. Me ankor kekfwa kestyon ki ou Sylvie ou kapab demande, be ki mannyer mwan mon kapab form parti de sa solisyon? Ki mannyer mwan, en Sylvie, dan en lemonn ki annan 2 bilyon dimoun, wi, mon kapab form parti de sa solisyon? E petet kekfwa, si mon dir ou, be Sylvie, be si ou manz en pti pe plis manze a baz plant, ou pou ede form parti de la solisyon. I tou en travay kolektif ant tou dimoun. E si nou, parey ou pe dir, si sakenn de nou, endividyelman, nou mazin vreman for lo bann solisyon ki nou kapab adapte dan nou lavi kotidyenn toulezour, anefe, nou tou nou kapab fer li, parey nou ankouraze servi boutey laglas, recycle ou bann boutey, ou sinon menm dan lakour, tri ou bann salte. So, tou sa la i bann diferan keksoz ki nou endividyelman nou kapab fer pour nou kontribye anver kit nou lanvironnman, protez nou lanvironnman, si nou kapab dir. Egzakteman. E sa app ki mon pou pe al koz lo la, ki i donn ou loportinite pour fer, se i mezir ou bann aksyon. So, si ou konnen sak boutey delo plastik ki ou pa aste, ou resikle ou boutey dan lakour, i dir ou egzakteman ki kontribisyon ou pe fer towards the global goal. E ou kapab mezire, si dan en lannen ou ti abitye servi 365 boutey delo plastik, dan en lannen ou, Sylvie, ou pa'n servi sa 365 boutey delo plastik, ou'n anmenn ou boutey toulezour avek ou travay. Wi. Ou pou war alafen lannen ki ou, ou'n kontribye towards sa bigger goal. E mazinen si tou dimoun Sesel, tou nou viziter ki vin Sesel osi, i partisip dan sa mouvman, alafen lannen, nou pou kapab mezire pour dir ki nou Sesel nou'n aporte towards the goal. E boutey plastik i enn, me i annan bokou, bokou lezot keksoz ki nou kapab fer endividyelman pour aport sa solisyon. So sa app, i fer zisteman sa. E CEO, wi, CEO, PS, eskize, si mon kapab demann ou sa kestyon, petet sa app osi, si nou kapab gete, i en sort of a challenge pour nou. I challenge ou konman en endividyel. Egzakteman. Pareyman, parey annan de ler nou download bann app sports pour nou konn fer 10 squat, 20 taye, 30 push-up. Wi. Sa app osi i en challenge pour ou, parey ou pe dir, bann ki kontan servi boutey plastik, ou redwir, wi, bann ki petet i le fer en lot keksoz anver lanvironnman. I tou en challenge osi sa, non? Egzakteman. Mon kontan ou'n servi sa legzanp sport. Par egzanp, pour bann dimoun ki le lose weight, wi, perdi pwa. Wi. I annan dimoun ki zis mont lo semen toulezour, i taye, i pa mezire. Apre i dir ou, be mon, en an mon'n taye lo semen, mon pa'n war diferans, mon pa'n war nanryen. Apre i annan dimoun ki rod en trainer. Wi. Ouswa i servi en app ki dir li egzakteman kwa ki i pe ganny fer, e sak fwa i fer en bout sa legzersis, i dir li, be Sherine, la ou'n perdi tan kilo, ou'n fer tan, konmsi i dir ou your journey, where you are. E sa app, i fer egzakteman sa, me selman an term sustainable action, an term lenpak ki sak aksyon ki ou fer, ou pou war lenpak ki ou'n annan. E ler ou war ki lenpak ou'n annan, i pou pous ou, i vin en challenge la, akoz ki mannyer i fer ou angaze plis, i servi sa ki ou apel gamification. Wi. I vin parey en game la. Ler ou'n set en challenge pour lekor, wi, ou'n dir, mon anvi achieve sa, toulezour, ler ou'n set sa challenge, e ou kapab set sa challenge ansanm avek ou bann zanmi ki dan ou network osi. Toulezour ou pou ale, ou pou al record ou bann aksyon, ou pou poste portre, ozordi ankor mon'n servi mon boutey, wi, ozordi mon pa'n manz okenn prodwi a lavyann bef, ozordi mon'n aste en prodwi lokal dan kominote. Anmezir i pe mezir, i pe track down tou sa ki ou pe fer, e i pe dir ou in metrics term, sak aksyon ki ou pe pran, ki mannyer sa i pe, par egzanp, i pou dir ou konbyen carbon dioxide ou'n anpes ganny emitted, wi, dan lanvironnman, ler ou'n manz en repa a baz laplant, ou konpran? Si ou permet mwan, petet, CEO, sa app li menm li, ler ou gete, i annan bokou lanfaz lo kote lanvironnman. So, petet ou konman form par Minister Tourizm, eski i annan en relasyon ki zot pe travay petet avek bann lezot stakeholders dan, swa bann NGOs, swa Minister Lanvironnman li menm li, pour zot an partenarya servi sa app pour monitor, akoz i donn en kantite data sa, en? Wi. So, i bann data ki valab, ki petet, yes, Sesel, wi, Minister Lanvironnman i kapab servi, ouswa bann lorganizasyon, bann departman i kapab servi pour petet an term bann revizyon lo bann polisi ki Sesel pe fer an term lanvironnman, eski sa petet i en keksoz ki zot pe anvizaze fer? Wi. Sa app i focus lo devlopman dirab, soutenabilite. E i pa zis lanvironnman, kantmenm en gran konponan ler nou koz soutenabilite i lanvironnman, wi, me i osi about cultural sustainability, siport en lakominote, par egzanp. E wi, nou'n annan diskisyon avek Departman Lanvironnman, avek son bann zofisye, pour travay ek nou lo la. E par egzanp, part of the challenge ki nou anvi anybody ki register lo sa platform, nou anvi tou nou bann partner, i zot osi, konman bann supplier, zot register lo sa platform. Par egzanp, Departman Lanvironnman i enn ki bezwen register akoz li menm li, dan son kalandriye pour en lannen, i annan en ta aktivite ki nou kapab fer viziter partisip ladan, wi, ki pou kontribye towards sa bann nou goal, ki pou ede. Par egzanp, enn ki kekfwa nou pran li a la lezer, i sa ki ou apel policy advocacy. It's the fact ki kekfwa i annan dimoun ki pa konnen, zot zis dan, ler ou dan linyorans, ou pa konnen, ou pa kapab fer nanryen pour improve ou sitiasyon. E bann senp pti keksoz, par egzanp, ler nou viziter i vizit bann protected areas, ler i al vizit bann sit natirel, e i al avek en gid, i al avek en dimoun ki kapab eksplik li akoz nou pe fer sa, akoz nou fer sa. I pe ogmant son konesans dan sa domenn ki pou ed li kapab apre pran bann aksyon soutenab. E nou tant kekfwa sa osi nou kapab pran, take it for granted pour dir, be sa dimoun i pa'n plant en pye dibwa, i napa en lefe. Me the fact ki in ganny sa knowledge osi tou, i pou ed li kapab dan lefitir pran bann aksyon soutenab. So nou deza anmenn Departman Lanvironnman avek nou la. Nou anvi anmenn tou bann diferan NGOs ki annan Sesel, nou anvi anmenn tou bann lotel osi tou, akoz zot osi zot pou enn bann partner prensipal pour ed nou kapab pous sa app e pous sa bann various challenge ki nou anvi, pa zis nou touris, me lapopilasyon an antye pou partisip ladan. PS, en kestyon ki'n antre, ki ase enteresan, nou koz bokou lo bann minister, bann NGOs, bann adilt sirtou, me petet annou koz, nou konnen zanfan i bann dimoun ki kiryez, ki anvi konnen plis lenformasyon, parey nou dir, curious, very curious. Now, eski bann zanfan i kapab servi sa app? Eski i oke pour bann zanfan? Ouswa i annan en serten laz limit ki kapab servi? Non, napa limit laz. I vreman user friendly sa app. E i pa en app edikasyonnel dan li menm. E ki mannyer nou pou reach zanfan ankor, nou pou servi sa larout atraver Minister Lanvironnman, akoz nou konnen pour dir zot annan bann progranm e channel byen etabli ant Departman Lanvironnman ek lekol. Zot ase etabli zot channel kominikasyon e nou kapab servi sa channel pour nou kapab pous sa osi atraver lekol. Dayer, mwan mon ti a kontan bokou zanfan i angaze, sirtou si zot annan akse, akoz mon konnen bokou zanfan, sirtou la avek e-learning, zot annan akse avek teknolozi. Eski i en keksoz ki bann teachers i kapab servi pour enkorpor dan zot curriculum sa? Zot kapab, zot kapab, napa nanryen ki anpes zot. Par egzanp, sirtou ler ou pe konmans koz lo climate change, bann keksoz koumsa, part of education, ou kapab servi sa app pour montre, pour dir ki mannyer nou tou, sak nou, nou aksyon i kapab kontribye pour met en fren lo sa fenomenn ki pe afekte nou pei. E si nou gete, annan de ler, parfwa nou pou dir, onnetman, zanfan i bann anbasader nou lanvironnman plis ki bann adilt annan de ler, akoz ler zanfan i aprann, zot tant pour anmenn dan lakour pour bann paran swiv. So, definitivman, mwan en prodwi. Akoz depi ler dan bann 1980, in annan bann progranm lanvironnman ki ti ganny entrodwir lekol, mwan mon en prodwi ki'n pas ladan, ki mon kapab dir ou, si petet mon pe asiz la, mon pe koz lo en keksoz koumsa, se akoz mon'n toultan krwar ladan, e mon'n toultan krwar pour dir nou pei, nou pti, nou depan lo lanvironnman en kantite, nou, lendistri tourizm i depan lo lanvironnman, sa i fondasyon nou lendistri. E pour nou kapab kontinyelman annan en lendistri tourizm, i bezwen soutenab. There's no other way about it. OK, PS, mon konnen nou pou divert en pti gin, permet mwan, silvouple, mon konnen ler ou la, nou napa swa, nou bezwen demann ou. Bokou dimoun i tande lo medya, kot toulezour nou pe tande ki nou lendistri tourizm in ganny afekte. Petet onnetman, ki kantite afekte nou lendistri tourizm in ganny afekte depi ler COVID in konmanse? Mon krwar pour nenport dimoun ki konpran ki pe pase, zot pou war pour dir ti'n ariv en pwen lannen pase kot tourism was at zero. Border ti'n fermen, ti napa en avyon ki ti pe fly dan nou lespas, ki ti pe apoz lo nou airport, ti napa en viziter ki ti pe debarke. E sa pa zis Sesel, ti global. Wi. E nou konnen kantmenm nou reouver nou lafrontyer, par egzanp la nou reouver avek tou pei lemonn eksepte de trwa le 25 Mars. Ou konnen kantite challenge pour vwayazer. Sirtou dan nou bann pei kot nou depan en kantite lo la pour vwayazer, par egzanp Lafrans, Langleter, Itali, mon pe sit zis de trwa. Ou konnen kantite travel restriction, i annan kantite sa bann pei ki nou ankor lo zot red list. Wi. E avek sitiasyon global, i pou pran letan avan nou kapab retourn lo sa oter ki nou ti ete 2019. Pour le moman la, nou'n kapab rekiper apepre 50% sa larive viziter ki nou ti pe gannyen 2019. 50% avek en kantite travay, i pa'n vin otomatik sa, kot nou'n bezwen war nou avek nou bann partner, par egzanp, partner aeryen, nou bann tour operators, et cetera, lotel, nou'n bezwen war nou pe tap dan bann marse ki normalman ou pa ti pou zanmen war viziter pe debark Sesel. I annan en kantite travay pour nou kapab at least met nou lo 50%, me si nou bann marse tradisyonnel pa ouver, i pou vin en challenge akoz already nou ti pe predir ki nou daily arrival from Out, Septanm, Oktob pou ogmante. Me si Lerop was pa ouver, i pou preski enposib pour nou fer sa, unless nou kontinyelman sey redwir plis dan sa bann marse segonder, ki nou annan bokou pli pti gin vizibilite konpare avek nou bann lezot marse. So sa dimoun i bezwen konpran pour dir i pou pran letan pour nou retourn back lo sa performans ki nou ti ete. Nou annan en kantite letablisman Sesel, nou annan en kantite servis touristik Sesel, e ki nou bezwen rod fason ki mannyer nou soutenir zot atraver nou travay pour zot kapab kontinyelman tenir ziska ler zot ava rekapab retourn back lo sa performans kot zot ti ete. So, kekfwa sa dimoun i bezwen konpran pour dir, dan sa pti gin viziter ki pe vini, nou bezwen rod fason ki mannyer nou fer zot depans plis. E ler nou pe koz dan sa pti gin viziter ki pe vini, mon pou come back en pti pe lo sa ki nou pe koze la. COVID i enn bann fenomenn ki'n tap nou, ki'n afekte nou lendistri. Me selman, sa ki nou pe koz lo la, climate change, li osi i pou annan lenpak lo nou lendistri. E son lenpak i pou irreversible. COVID at least, nou pe ranverse, vaksen, nou pe konmans sorti ladan. Me, par egzanp, sa ki pe arive avek nou bann koray, en koray, once it's bleached, ou pa kapab, ou pa pou kapab ranverse sa. E sa i enn bann rezon akoz ou viziter i vin Sesel. En lot legzanp ki mon kapab donnen, akoz climate change, i annan bann lobbying ki pe ganny pase dan bann pli gran pei ris pour dir enn bann pli gran kontribiter climate change i avyon. E i annan en mouvman ki sa mouvman, ler mwan mon ti vizit Scandinavian countries dan 2019, sa mouvman ti for, ki apel fly shame. Zot pe dekouraz dimoun pour pran bann long haul flight pour al vakans. E i konmans annan lefe lo dimoun, akoz ler mon ti laba, mon ganny akse ek bann zournal, mon ganny eksplike pour dir i annan bann progranm lo televizyon, lo radyo, kot dimoun i vin parey la, zot partaz lopinyon. Kot dimoun i kanmi pour koze, pour dir mon pe al en vakans dan en pei ki mon bezwen pran en long haul flight. Mon kanmi pour mon dir mon pe al en vakans Sesel. Akoz dimoun pou dir, be ou pe al pran en avyon pour al en vakans Sesel, be ou pa konnen ki avyon i fer lo climate change. So, i konmans annan sa lenpak sikolozik lo dimoun. E si nou, nou pa fer nanryen lo nou kote as Sesel, nou pou war nou, ler nou pe sey rekiper from en COVID-19, nou annan en lot challenge ki pou vin tap nou, ki pou tap nou lendistri tourizm. Petet si ou permet mwan, atraver sa ki zot in fini idantifye, ki deza i annan bann pei dan Lerop ki pe, parey dir, name and shame, ou bann dimoun ki pou pran bann long haul flights. Petet Sesel, nou, vi ki nou konnen sa lide, sa ideolozi pe ganny promouvwar, eski nou, konman en pti pei, nou pe, ki bann, parey ou dir, nou bezwen fer bann sanzman. Petet ki en pe bann sanzman ki Minister Tourizm pe asiz ansanm, pe diskite, pour anmenn lo latab, pour diskite, pour fer bann sanzman an term polisi ou sinon an term stratezi marketing, pour anmenn touris Sesel. La i la kot sa global impact i antre. Akoz nou, nou annan en ta keksoz. Wi, nou viziter i bezwen pran en long haul flight pour ariv Sesel. Me selman Sesel, natirelman, avek keksoz ki nou deza pe fer ozordi, si nou ti pou asize, nou ti pou mezir tou sa la, akoz sa avyon ki sorti Lerop pour vin Sesel, i fasil pour mazinen, pour mezire konbyen kantite carbon emission i annan. Me nou, nou bann aktivite ki nou pe fer toulezour nou, nou pa pe mezire nou, nou mezire konbyen pye dibwa nou bann NGOs i plante dan en lannen, konbyen pye dibwa SNPA i plante dan en lannen. Nou pa pe mezire. E fasilman avek aksyon ki nou pe pran ozordi, nou kapab montre lemonn pour dir nou pti Sesel, 100 000 dimoun, nou deza pe offset sa carbon footprint ki tou sa viziter pe pran. Me selman nou bezwen data, nou bezwen statistics. E prezan, la, avek sa app, nou anvi bouz en lot pa, kot nou anvi nou touris ki vin Sesel, nou bann dimoun Sesel, nou konmans et en pe pli konsyan lo kwa ki nou kapab tweak dan nou lavi toulezour, nou poste, nou mezire, akoz nou pou annan akse avek tou sa statistics, tou dimoun ki pou dan sa Seychelles community ki zot pe poste. So nou pou kapab mezire e war ki nou lenpak, ki nou lenpak pozitiv. E sa, nou pou servi li dan nou kominikasyon, nou pou servi li dan nou marketing pour dir wi, OK, sa lannen nou pe target, nou pe estime nou kapab ganny apepre 180 000 viziter. Wi, nou, 180 000 viziter, nou bezwen pran en avyon pour ariv Sesel. Me gete sa 180 000 viziter, atraver bann aktivite zot in fer Sesel, zot in offset de fwa sa. Eski ou sa gran pei ou pe fer sa ou? Or petet ou dan ou bann lavi toulezour, ler ou azout tou sa ki ou pe fer, i desote sa ki sa viziter pe fer. So, pour ou kapab annan sa bann kalite largiman, ou bezwen annan statistics. E this is what sa app Global Impact pou donn nou. E pour sa rezon ki pour nou, wi, nou, Minister Tourizm, nou target prensipal i viziter, nou anvi ki sa viziter i partisip dan sa bann aktivite. Akoz dayer, sanmenm sa nou pe anmenn tou nou bann partner abor, se ki pour zot konnen ki aktivite ki annan dan letan ki zot pe vizite e kwa ki zot kapab partisip ladan, si i annan en beach clean-up exercise, kote zot kapab al aste en prodwi lokal, kote, kwa egzakteman zot kapab fer e zot mezire. Me selman, nou osi anvi nou, tou nou bann sitwayen Sesel, nou tou, partisip lo sa app osi, akoz nou osi montre pour dir nou konman en pti popilasyon, kantmenm nou pti, me selman endividyelman ki lenpak nou pe annan lo bann pli gro problenm lemonn. Sa app i pa mezir zis climate change. I annan bokou plis gro problenm lemonn ki lemonn i annan. Sa UN SDG, i annan bokou plis goal apard ki climate action. Me selman nou, mon krwar dan tou sa bann problenm, enn ki pli pre ek nou leker, i sa enn pour climate change. Annefe, CEO, pour ou ki pe swiv nou ozordi, mersi pour gard sa randevou avek nou. Topik konversasyon avek PS pour Minister Tourizm, ou form par nou konversasyon, nimero pour text BZS 252 01 70, ou menm ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 65, 64, eskize, e form par nou konversasyon ozordi. Parey PS in eksplike, en app ki bokou zot pe ganny ankouraze pour download, met lo telefonn, PS, lo Android avek Apple, toulede ou kapab gannyen, en? Wi, lo toulede Android ek Apple. Wi. I apel Global Impact Network. Global Impact Network, ou download li, ou register. Wi. Parey ou ti pou register lo en Facebook, par egzanp, ou deza annan en social network ki pa devret konplike pour ou. E ki zis nou pe demande, once you register, to join the Seychelles community. Ah, OK. Pour ou lenpak kapab ganny mezire dan Seychelles community. Anfen la, so, PS in eksplik ou kot ou download li, ou met lo telefonn, ou sinon lo tablet parey ou annan, e ou form par sa kominote, i dir, i enportan parey PS in dir, pour zwenn the Seychelles community. Now, PS, mon pou retourn ankor en kou lo tourism li menm li. Petet bokou pe dir, nou konnen nou ganny afekte, nou pe vwar lenpak kot nou pe ganny afekte, bokou nou bann frer ek ser pe perdi zot louvraz dan lendistri tourizm, i annan ki bezwen sanz zot lendistri konpletman. Me par kont, parey ou'n dir, 50% nou bann viziter pe retournen. Kestyon fondamantal ki mon krwar bokou Seselwa i anvi konnen, ki leson Sesel in aprann atraver sa bann challenges ki nou'n gannyen vizavi pandemik COVID-19? Mon krwar premye leson, e Sylvie, sa i en keksoz ki avan pandemik mon'n koz lo la en kantite dan mon bann interview, se nou bezwen aret pran viziter for granted. Nou bezwen aret krwar pour dir si viziter pe vin Sesel, toultan nou pou annan viziter Sesel. E mon krwar pandemik sa i en leson ki'n montre nou ki nou pei i depan lo sa lendistri bokou plis ki nou krwar. Akoz ti annan en koze en letan kot petet i annan serten lendistri ki ti krwar, be mwan mon pa depan lo lendistri tourism mwan. Ler si ou ti pou demann zot en serten sipor, pou dir ou koumsa, be mwan mon pa form parti lendistri tourism mwan, mon pa depan lo la. Mon kapab donn ou en legzanp tipik, par egzanp, kekfwa the offshore sector ou menm banking sector, ki a dir ou, be mwan mon annan mon lot fason fer mon larzan, mwan mon pa depan lo sa lendistri. Me selman, menm pour zot, zot bezwen avyon pour anvoy zot bann dokiman orizinal deor. Be avyon akoz i vin Sesel, i pa vin Sesel pour bann pti pti lendistri pli pti. I vin Sesel pour anmenn viziter. Nou tou nou konekte. E atraver sa, ki prezan bann lezot lendistri i benefisye, i ride lo la. So, mon krwar sa i leson prensipal ki ozordi sa pandemi in montre nou, se ki enn, pa krwar kantmenm nou dan en lendistri ki pa konekte ek tourism, nou pa depan lo sa lendistri. Wi. Ki vedir, mon mesaz ki mon'n toultan preach, se ki tourism i biznes nou tou. I pa zis pour mwan, i pa zis pour Minister Tourizm, i pa zis pour bann dimoun ki annan lotel, ki annan car hire, ki annan boat charter. I pour nou tou. Savedir nou tou endividi, nou annan en responsabilite anver sa lendistri. Si en touris i bezwen led, nenport nou Sesel, nou kapab donn sa touris sa led. E fodre nou arete bann komanter ki mon war tanzantan lo rezo sosyal pour dir konmsi ou en foreigner dan nou pei, ou bezwen fer sa, ou bezwen fer sa, ou bezwen fer sa. Wi, lalwa i pour tou dimoun, mon dakor. Mon pa pe konteste sa, me selman toultan mazinen ler ou'n envit en dimoun se ou. Mwan, mon mazin dan mon letan ki mon ti pe grandi, mon pa konnen Sylvie si ti pas parey kot ou, ler ou manman ou granmanman in envit en guest, i ti son pli zoli lasyet, son pli zoli bol, son pli zoli kwiyer, fourset pour manz avek. I pa vedir pour dir mwan mon pa enportan dan sa lakaz. Me i lakourtwazi, Seselwa in toultan koumsa. Sofa, ou pa ti pou asiz ladan ou. Ler guest i vin dan lakour, ki'n asiz dan sofa. Annefe, mon riye, mon pou dir wi, laverite, wi. Me i vedir ki nou ti pli pa enportan dan sa lakaz, konmsi ou ti pou al dir ou manman, a, be mwan mon pa enportan, mwan ou guest ki enportan. Non. Be akoz nou pa kapab tret nou viziter koumsa? Akoz nou le krwar pour dir nou ek nou viziter, nou konmsi ki mannyer, andeler mon santi bann konversasyon la, nou'n envit sa viziter pour vin en vakans Sesel nou. Sa viziter pe ede met dipen lo nou latab li, akoz son depans ki i pe fer, ki pe ede pour en kantite nou annan en saler. Sak de dimoun Sesel dan en household, i travay direkteman dan sa lendistri tourism. Savedir kanmenm, ou pa ganny en saler direkteman dan lendistri, ou ser i ganny en saler direkteman dan sa lendistri. So nou bezwen arete sa fason panse pour dir, ler en viziter i vin Sesel la, ou konmans telman fer son lavi difisil ki sa dimoun ler i ale la, i pou dir ek son dalon, i pa zanmi anvi retournen. Les sa bann Kreol lo zot zil laba, annou al en lot landrwa. Sanmenm sa ki mon retourn lo sa mesaz, tourism i biznes nou tou, nou tou. E la i en sans nou pe rekonstri sa lendistri, nou tou, nou devret kontribye dan sa prosesis pour rekonstri nou lendistri. Annefe, nou pou retourn lo sa pwen, rekonstriksyon lendistri tourizm. Me avan tou, nou annan en pti video pour nou share avek ou, pour donn ou plis lenformasyon lo sa app ki nou'n koz lo la, Global Impact Network, si mon pa tronpe byen. E parey nou'n dir, i enportan pour ou form par sa lorganizasyon, sa lemonn, kot ou ganny challenge pour ou readapte ou lavi, ou konman en endividi, konman en Seselwa, ki ou kapab fer pour byennet ou pei, pour soutenab, parey nou dir, soutenab e protez nou lanvironnman. En pti pe plis lenformasyon atraver nou video. Seychelles' immaculate environment is the reason we are considered one of the best destinations around the world. Our exotic diversity makes it a living museum of natural history and a sanctuary for some of the rarest species of flora and fauna on Earth. We are one of those countries which rely on tourism, and we fully realize the need for tourism establishments to have an active role to play, in moderating climate change by acting responsibly whilst ensuring the industry can continue its operations and save costs. We want our visitors to have a profound experience of the Seychelles and to be personally transformed by the end of their trip. We also want our visitors to make an impact, a good one, by understanding and believing in our core values in making a global impact. The Global Impact Network, as it is, is an ideal platform for visitors to share impact stories of their visit. Become an impact citizen. Get involved. Download the app. Get involved, download the app, parey in dir, Global Impact Network. Byen fasil, ler ou gete, i en pti pe parey Instagram, si nou permet mwan pour dir, son format i en pti pe parey, so ou kapab poste portre, ou kapab share bann diferan lenformasyon ki ou anvi. I egzakteman parey en platform rezo sosyal. Egzakteman. E ou kapab also share ou bann impact across lezot platform ki pli popiler, ou kapab share li across, par egzanp, Facebook. Wi. So i donn ou sa permisyon pour, menm si ou'n poste lo la, pour share li lo Facebook avek Instagram. Me si ou permet mwan pour dir, PS, sa osi i en sort of marketing pour Sesel, par bann diferan endividi. Parey mwan, si mon download li, mwan personnelman, si mon pe poste bann portre bann fri ou legim, ou sinon bann landrwa kot mon pe vizite, mon bann proze ki mon pe fer, ouswa mon kontribisyon anver lanvironnman, tousala i endividyelman, i en marketing pour Sesel li menm li sa. Egzakteman, i fit dan nou digital strategy osi tou. Akoz ler nou koz word of mouth marketing, lontan word of mouth marketing, en viziter ler i sorti Sesel, nou konnen i al koz ek son bann fanmir ek zanmi, i anmenn son album, i asiz lo latab, tou dimoun i asize i gete. Konmela avek social media, nou dir on average, sak viziter i kapab annan apepre 250 dimoun ki pe follow li. Wi. I annan ki annan bokou plis, me selman sa i zis en very conservative average. E ler i share son bann leksperyans Sesel, aktivite ki i pe partisip ladan, bann prodwi lokal ki i pe aste, par egzanp, i pe share li avek 250 dimoun ki dan son lakominote, ki pa neseserman tousala i son fanmir ek son zanmi, i kapab zis acquaintances. Wi. An plis ki ler i retournen, i pe al koz avek son bann fanmir e zanmi. So, definitivman, i en form piblisite e marketing pour nou osi tou. Kestyon ki'n antre, in demann nou konbyen, lo average par mwan viziter pe antre Sesel? Depi ler nou'n reouver lafrontyer avek lemonn antye, depi le 30, depi le 20, le 25 Mars, nou pe ganny an mwayenn apepre 500 viziter par zour. E 500 viziter par zour, i lanmwatye ki nou ti pe fer dan en bon lannen. Par egzanp, 2019, nou ti pe ganny an mwayenn apepre en pti pe par lao 1000 viziter par zour. OK, so sa en pti pe pour ki'n demann nou sa kestyon, konbyen viziter par mwan. En kestyon osi ki'n antre, bokou dimoun i anvi konnen, nou vwar bokou bann pei dan larezyon, tel konman Maldiv, Moris, La Réunion, Madagaskar, tou sa bann pei dan larezyon pe promouvwar zot lendistri, e zot osi zot annan lans, zot annan vezetasyon parey nou menm, zot annan verdi. Kestyon ki bokou Seselwa i anvi konnen, be kwa ki fer Sesel diferan, ki ler nou, nou al deor, parey dan bann diferan events pour nou promouvwar Sesel, kwa ki Sesel i annan de plis konpare avek sa bann lezot pei ki fer nou stand out, parey nou dir? Si ou pou demann mwan, e sirtou mon parkour ki mon'n kot STB, kwa ki fer nou diferan avek bann beach destination, akoz si nou pe koz nou bann konpetiter dan larezyon, i nou lanatir. E bokou profesyonnel dan lemonn, si ou pou koz avek zot, pou dir ou, Sesel, sa ki nou, nou annan, sa ki nou, nou'n kapab reisi an term konservasyon, the outstanding nature ki nou annan, nou pa pou zanmen kapab konpar Maldiv, Moris. Kekfwa, Madagaskar i ava vin en pti pe pros ek nou, me selman Madagaskar osi i annan lezot challenge an term son lendistri. E si ou pou demann ankor bann pei kot konservasyon, kot lanatir i gran pour zot popilasyon e ki zot kontan bann pei ki annan menm prensip. Nou tant pour ganny konpare avek bann pei, par egzanp, Costa Rica, ki li, i on the other side of the world. E mwan, par egzanp, ler mon ti Sweden, zot ti dir nou koumsa, zot menm pa krwar pour dir Sesel i devret ganny vann dan en brosir Losean Endyen. Zot devret met nou dan en brosir kot nou annan, ou pe konpar nou with likes. E la, kot zot ti kontan servi sa legzanp Costa Rica. E i sa, nou lanatir i vreman kwa ki set us apart from nou bann konpetiter ki pe compete lo lans avek nou. E sa i en komanter ki bokou dimoun dan nou lendistri i a dir ou, viziter ki vin Sesel pour premye fwa, premye komanter ki ler zot debarke, zot dir ou, it's simply outstanding. Sa lanatir ki zot pe war, it's lush, green, it feels fresh, the air feels fresh. I zis, zot ti konnen zot pe vin en landrwa kot lanatir i en gran keksoz, me selman i toultan par lao zot lekspektasyon, i sirpas zot lekspektasyon. En lot keksoz ki mon konnen pour dir sa avek en pe travay pour osi vin en competitive edge pour nou, i lo kote nou dimoun, nou kiltir. E se pour sa rezon ki enn bann priyorite minister, se pour rod fason pour nou vreman atraver valoriz en pe plis bann aktivite kiltirel, bann aktivite avek nou lakominote pour fer viziter partisip ladan. E sa i enn nou bann priyorite osi tou. Akoz ankor, par egzanp, sa ras melanze ki nou annan, sa gou nou bann manze, our flavors, sa nou kreolite, e tou sa ki fer nou en Kreol, i bann keksoz ki, par egzanp, Maldiv i pa pe kapab montre li, akoz i napa parey nou. Kantmenm andeler mon sey war zot, zot sey zwe en pti pe, nou osi, nou annan nou bann indigenous people, lot, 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 me selman ou konnen, it's a marketing gimmick. Wi. Me selman pour nou, si nou explore byen sa domenn, nou pou annan bokou plis leksperyans pour nou donn nou viziter. E sirtou dan letan la, kot nou konnen pour dir i pou pran letan pour nou build nou visitors arrival. Plan, se pour rod fason pour fer en viziter depans bokou plis dan leksperyans. Annefe, sa mon ti pe demann ou, bokou fwa nou war bokou bann viziter ki vin Sesel, i dir, be Sesel napa ase aktivite pour fer, e pour zot kapab depans sa larzan. So, parey ou pe dir, eski i annan en stratezi kot zot pe asize pour zot sekter prive e gouvernman pour koz en pti pe lo ki bann lezot aktivite inovativ ki kapab ganny entrodwir isi Sesel? Mon war resaman nou'n war skydiving in ganny entrodwir Praslin. So, tousala i bann nouvote ki pe ganny, petet eski i annan, mon pa konnen si petet ou le share avek nou bann pti sirpriz, eski i annan lezot keksoz dan pipeline ki pe vini? Parey mon dir, i enn nou lalis priyorite. I annan en pe travay ki ti'n deza konmans ganny fer par Departman Tourizm e i pou annan dan bann mwan ki vini lezot travay ki pou ganny fer. COVID in met nou en pti pe retar akoz ou bezwen fer bann rankont, ou bezwen, e i annan en kantite sa bann aktivite ki nou pe mazinen i pou involve lakominote, involve dimoun, e dan en letan kot nou pe ganny ankouraze pour pa melanz nou. Wi. I pou met nou en pti pe retar, me selman nou plan i la, nou anvi entrodwir bann aktivite ki involve lakominote, ki involve en pti pe plis nou kiltir, nou dimoun, donn touris en leksperyans an plis pour li depans son larzan, pour siport lakominote osi dan en letan kot nou pe pas dan en moman difisil, me enportan osi, parey mon'n dir, i donn nou en lot pwen pour nou fer nou pei vizib, akoz i pou donn nou en lot competitive edge lo nou bann konpetiter osi tou. Annefe, mon annan de trwa, mon annan en text ki'n antre, i dir, "Bonzour Sylvie e Madanm Francis, mon byen dakor avek sa app ki Madanm Francis pe eksplike, me en keksoz ki mon pe advise, tou keksoz zot anvoy dan lekol, mon dakor ki lekol i en lenstitisyon edikasyonnel, me in ler osi pour nou fer sak lakour osi en lenstitisyon edikasyonnel kot paran i travay avek zanfan, akoz pou ariv en curriculum lekol ki pou deborde." Annefe, nou pa dir vreman enkli li lo curriculum, me i en tool. I en tool. Ki zot kapab servi. En tool ki ou kapab enkli li dan ou leson. Annefe, permet mwan pour donn en legzanp, parey geography, si nou pe fer en proze an deor laklas, petet nou ankouraz bann teachers pour tir portre e share sa bann proze ki bann zanfan pe fer, ou sinon menm, petet bann lendistri tourizm, mon konnen annan bokou bann proze ki pe get en pti pe lo resikle, tousala i bann keksoz ki zot kapab, science osi, lasyans, flora and fauna, tousala i bann legzanp, mon krwar, ki E vi ki sa app i donn ou loportinite pour register as an individual or as an organization. OK. Lekol, zot menm zot kapab annan zot prop profile as en lorganizasyon pour dir, se par egzanp lekol Anse Royale segonder, i register. E zot lekol, zot kapab montre, mwan konman en lekol, ki lenpak mon pe annan. Wi. So, ou kapab lans en mouvman, en challenge dan lekol pour dir ou kapab pran en zour tou le mwan pour dir sa i nou Sustainable Day. Wi. Kot tou dimoun i bezwen fer en challenge poste, apre ou dir apre sa lazournen, la lenpak ki nou lekol in annan dan zis en zournen. So, mwan, mon pe ankouraz nou bann diferan profesyonnel, pa zis lekol, dan diferan lorganizasyon. Wi. Let's think outside the box la. Eski petet sa i enn nou problenm en pti pe pli, enn nou bann problenm fondamantal isi Sesel, kot nou vwar bokou de fwa, nou can agree to disagree lo sa, en, nou vwar kot nou stuck in a mindset kot nou per an term parey aktivite, nou per pour nou explore bann diferan posibilite, pour ankouraz touris pour depans larzan, annan de ler nou menm nou per pour nou servi bann zouti ki a disponib, pour nou vin pli inovativ. Mon krwar i osi Are we scared of a challenge konman en pei, annan de ler? Annan de ler kekfwa, i petet lack of education, ouswa lack of, kekfwa i pa nou priyorite, kekfwa nou annan lezot priyorite, sa app i pa en priyorite, or kekfwa annan de ler nou fer keksoz just to tick the box. Par egzanp, si, par egzanp, mwan, mon en teacher, pa ki mon pe point finger lo any teacher la, mon'n ganny demande pour kouver 1, 2, 3, 4 dan curriculum, mon pe zis tick the box, mon pe kouver 1, 2, 3, 4, kan petet, kekfwa, an servan en tool an plis, i kapab ed mwan delivre sa leson avek mon bann etidyan bokou pli byen. Pa zis teacher, dan lorganizasyon osi, i kapab menm parey. E mwan, mon krwar osi, i kapab dan mindset, Sylvie, ki ou konnen bokou fwa, nou tant pour asosye serten problenm avek serten group dimoun ouswa serten lorganizasyon pour dir, climate change i pa mon problenm, i problenm Minister Lanvironnman. Zot rod fason pour deal avek. Lanmer pe monte, gouvernman rod fason pour deal avek. I pa mon problenm. Passing the buck, i en issue isi Sesel? Mon war sa i en pti pe common osi tou. So, la ki mon, ozordi mon pe demande, se ki sa bann challenge ki nou pe fer fas avek i problenm nou tou. Parey mon'n dir, tourism i problenm nou tou, me even bann problenm ki pe, parey climate change ki pe afekte nou, i problenm nou tou. E solisyon i dan nou lanmen nou tou endividyelman. Nou kapab dir en gout lapli i ranpli en barik. Me selman si ou dir, be si en pti gout lapli i kapab ranpli en barik. Me i kolektivman tou sa gout lapli ansanm. E si nou annan en stratezi pour nou divert tou sa gout lapli dan barik, i ranpli pli vit. Sa ki mon pe esey dir, se ki nou tou nou kapab fer en diferans. Fodre ki nou aret sa latitid ki ler nou war en problenm, otomatikman nou point finger to somebody else, li, i son responsabilite pour rod solisyon. Fodre kekfwa nou konmans annan sa mindset ki ler ou war en problenm pour dir, be ki mwan mon kapab fer pour kree en diferans dan sa problenm ki nou annan. E si nou tou nou mazin koumsa, nou kapab fer en diferans pour nou pei osi tou, avek bann challenge ki nou pe fer fas avek. En zoli mannyer pour termin nou konversasyon pour ozordi. A vwala, mon krwar PS in summarize li sitan byen. So, parey mon toultan dir, i enportan pour nou endividyelman, sakenn de nou zwe nou rol, e atraver sa app, parey nou dir, i egzakteman parey rezo sosyal, kot nou tou nou annan nou rol pour nou zwe, e i ede pour kolekte data ki bokou bann diferan sekter, NGO, minister i kapab servi dan zot promosyon pour lendistri tourizm isi Sesel. E parey nou tou nou dir, i konmans avek ou, avek mwan, avek nou tou, pour fer nou pti bout pour kontribye anver soutenabilite e proteksyon nou lanvironnman. Lo sa not,